Imwe abareebi baitu abarungi abari aha channel zaitu zombi ibiri, eya Nankunda Norah kandi n'eya Nkore Media TV. Turiyo nitubaraganisa munonga ngu nituza kubareetera ebintu by'amaani n'abantu b'amaani na high profiles kandi n'ab'omu entertainment. Kandi eriizooba twatunga chance twataayaayisa omuntu, tikweshongora kwenka ahakuba n'omu politics akazayo tinguma yaarugiremu. Twataayaayisa Nankunda Norah, twakwakiira nyabo. Niinye naakira. Ori gye? Gye munonga. Webare kubayo. Naiwe webare kubayo. Tukakuheruka omu karuuru k'ogu omwaka. Okaba okarimu? Nkaba nkarimu mazima. Nkaba nkazagiire. Kakagyenda kata? Bakaniitsa bakakiiba. Bakakiiba. Kwonka webare kugyezaho. Webare kugyezaho kandi webare kuba omukazi emanzi. Ahabw'okuba ni nk'okugira ngu waagyezaho egyo profile y'okuba waakozire, neebaasa kugira ahu yaakora ki? Ahu yaampitsya n'amazima. Ahu yaakuhitsya ahakuba embeera nikwo eri kandi nikwo erikutambura eso. Ahandi twakutangirira kandi nitwenda kukubuzaho bikye ninga bihango aha bikwatiraine na music yaawe n'ebindi bikye bikye. Naanye nabashemererwa abahagizi baitu mwebare kutuhagira, mwebare kutukunda okwiha obu zitandika mutubereireho kandi mutuhagiire kaingi munonga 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 mwebare munonga. Okatandika ryari kweshongora Norah? Nkatandika 2008. Naatandika n'ekyeshongoro eki baabaire nibeeta Yesu Nsaasire. Okatandika na hit? Niiwe okaba nka munywani waitu omwe owaatandikaine ekyeshongoro ky'amaani. Yesu Onsaasire okakyeshongora 2008 kandi hati iwe waaba legend okusinga ahari Kate ahabw'okuba we akagira ngu we akatandika 2010. Nyowe nkatandika 2008 naaronkinga omu 2009. So waija waayeshongora mu studio ki, okeeshongorera mu studio ki ekyeshongoro ekyo? Obwire obwe nkaba nyine Home Tunes owaabaire ari Balamu kwonka hati akarugamu omu Uganda tarimu. Tarimu. So Balamu niwe yaaba akuteereire Nsaasira? Niwe yanteereire Yesu naija omu maisho gaawe, niwe yanteereire ebi orikurabamu, niwe yanteereire mutatiina muhuumure. Nayenda abashwaze omugisha gwa Ruhanga, niinye oha, akatabo naaza kukakinga. Akatabo naaza kukakinga. Balamu ka yaakozire omurimo gw'amaani ahabw'okuba ebyeshongoro ebyo nooreeba ngu akabitamu omutima muhango kandi bikakorwa gye munonga. Zikaba hits omu bwire bwazo n'amazima. Okaba omuhaire sente nyingi nainga just akagira ati kanyambeho? Okuyamba. Ahabw'okuba bikibayo. Ndamurago tibibayo kwonka noreeba engyero engyero music engyero ei waabigambamu ebyeshongoro ebyo noreeba ngu producer mazima tarakomire aha sente mbwenu akatamu amagezi maingi. Bambi akakora, akakora ahabw'okuba ebyeshongoro ebyo byona bikahiitinga, Shagwaranga bikahiitinga. Za tibyakinkanga zikahiitinga omu muringo gwazo. Maani eriizooba eryeshongoro eryo Nayenda abashwazi kandi tibyakabahoga. Noshusha oti bambe. Akaba aine omugisha. Akaba aine omugisha. So, Don Balaam akaba naamanya kuteera munonga gospel. Akaba naakwatamu ki? Kore yaagiramu ati kakye. Yaateera ekintu. Kore yaagiramu ati kakye. Yaayinama omu kintu kye, yaakishohoza, akaba atakutuuzaho obumwe. Kore yaakiteera yaakuheereza wa. Mukama irooko Mukama akukwatireho otyo ogyenda indeed kirabaho reero Ruhanga yaakikoresa. Yesu onsaasire, obwire obwe okaba waahika nooshusha ngu okaba otakabaire muntu mukuru, okaba waagizire ebibi bingi ebyo ebi waabaire noonanka nainga? Nyowe message ei Ruhanga akunteeka aha mutima niyo nkushohoza. Namwe nka hati yaagira eki yaakungambiraho ninkwanika nyowe. Takaaza kunkanga. So ekyeshongoro just Ruhanga akaba ari aho yaagira ati yeshongore yeshongore ahari eki. Actually nkakiiha omu message egyo eya Tataitwe ari omu iguru, eiziina ryawe ritiinwe batyo, hati haiha kugira ngu tusaasire okutahikiirira kwaitu nkaitwe oku tusaasira abatushaagiza, naahurira naahurira egyo eshaara ka neebaasa kuzayo. So nyowe naagiteeka omu kyeshongoro kandi kyakora. Okaba inspired nooha okaba nooyeshongora kugira oti mbe nkuwa kikakuzamu buzamu waagira oti waatandikira ahariiwe nainga haine ahu Ka naayegombera abeeshongozi Ruhanga wangye. Ayeyeyeye nkihurira ba Juliana nibareereetsa amaraka ngira nti maawe nti hoona nyowe naanye ndi abantu, ndi abantu ndyayeshongora. Mbwenu ohurira nookyenda, nka mpurira ninkyenda mbwenu nyowe ku naabaire ndeeba omweshongozi, omu mutima gwangye mpurira nkunzire ngira nti hoona ryaba rimwe naanye nyeshongore. Kandi nkaba ntakazaga na mu scripture union nk'ebyo. Na za kwaya. Kwonka within me ndikuhurira mbwenu ninkyenda. Obwe beitu twakwirusa munonga titwakubuuza, obwe ekintu okaba okitandikiire nkahi? Omuka mbwenu ahu story yaawe ahu yaatandikiire henyine. Mbwenu noomanyisa shi Ahu waazaariirwe. Nyowe nkazaarwa omuri Mugarusya Valley Kashari, ow'omwami n'omukyara Bagiriitima George. Aine omukazi we murungi w'omushabi ou barikweta omu rujungu ni prayer warrior, ou barikweta Mirabu Bagiriitima. Of course her real names ni Kyomugisha. Kyomugisha. Omukazi murungi bambe w'omushabi. Munonga. Na hati akiine amaani ge. Ai Ruhanga wangye yayemerera ati mbwenu hati abariyo nibatureeba timukugwa ahansi, mbwenu nashabira omuzimu nogarukamu. Ye n'omushabi w'amaani. So nikimanyisa ngu egyo ediini okagiihira kimwe omuka. Ediini okagiihira kimwe omuka. Baija baakushomesa. Yeah, nkashomeraho ahi barikweta Mugarusya Primary School owaitu ahi nkuzaarwa. Nyowe nkashomera aha kyaro kyaitu. Aho aho ba OG bariyo nibakuhagira. Nibampagira. Narugaho naaza Masheruka Girls Senior Secondary School. By then nangwa obwire obu naahikiireyo bukaba hakaba hakiriyo abatsigazi bakye kwonka barikugyezaho kubaihamu. So ryaija ryahinduka ery'abaishiki ryonka. Naaheza naarugayo naaza Kabale NTC nari ei turikweta National Teachers College Kabale. Naashoma obushomesa obu naabaire specifically nshomire Arts and Design. Nkaba nyine Arts and Design double main. So ndi omushomesa kazi owa Fine Arts. Ekishushani nookiteera? Kandi art na music tibikutaana. Ogundi omurundi nitwija Ndakugiraho nti kakye. Oba waatiire ahabw'okuba waaza kutwara art double main nooteekwa kuba noogimanya kandi webare n'okuba omushomesa. Abantu okabashomesaho nainga naiwe okaba nk'ababireebi? Nkabashomesaho For some time. For some time kwonka mbwenu Abeegi baawe bariyo? Abagufu. Abagufu mbwenu akatsigazi ku kandeebire kagira ngu aha ticha naakukooneramu. Kyakunyiiza. Hati ka nimbwenu obwana obu. Nkashomesaho omu ishomero ryabaire riine abatsigazi bakuru, nyowe bo bakaba bandeebera obugufu bateekateeka ngu ki. So kwonka naashomesaho kakye good enough, naarahuka kuza omu music industry kandi yaarahuka kukwatayo kandi abantu baarahuka kunkunda. Ningira ngu n'eshaara za mami zikaba zirimu. Of course, of course. Ahabw'okuba engyera ei waijire okateeramu ezo hit. Na hati waamuteerera Yesu onsaasire, egyo eshaaha naazina. So ekaba eri album egyo eyaabaire ekaba eriho music nka mukaaga? Yes. Hakaba hariho ebyeshongoro mukaaga. Obwire obwo tukaba nitukishohoreza mukaaga mukaaga. Otataire ebyeshongoro mukaaga nooba waakora? Okaba nooba otaayeshongora. By the way kandi hati ahabw'enki noomanya ngu waanyegyesa akantu kamwe, hati nooshanga ngu hati eshaaha egi, omuntu ekyeshongoro kimwe kyonka nikiba kyangire. Kwonka buri obwire omuntu akaashohoza album kandi oshanga yoona eri emiriro. Yeah, kwonka hati tukaija kare nabwo hati kw'okushohoza okay nkafuna chance ebi naashohoize byona obwire obwo byakwatayo. Byarabaho. Kwonka hati kigumire. Ezo eshaaha nikyanga. Kushohoza ebyeshongoro mukaaga byona bikapenetrate. N'embabazi za Mukama, n'embabazi za Yesu, n'embabazi ze zonka twena nizo zitwireho. Abakutiinatiinisa n'abaitu mutabatiina, bajwaire omubiri ojwaire omubiri batakukangakanga. N'embabazi za Mukama, n'embabazi za Yesu, n'embabazi ze zonka twena nizo zitwireho. Abakutiinatiinisa n'abaitu mutabatiina, bajwaire omubiri ojwaire omubiri batakukangakanga. Nitugyenda omu maisho na Nankunda Norah kandi nomureeba n'omukyara emanzi. Of course twaruga omu karango, twaruga omu karango, oburango tubwine. Twaruga omu commercial break. Twaruga omu commercial break. Yes. So eryeshongoro twatwire nitugamba kugira ngu hati eshaaha egi noshanga ngu abantu timwakirya album kandi noogira oti kanteereyo single. Kwonka ekyo tiky'amaani titurasheemireho munonga. Ku waarugire ahari egyo album y'okubanza waija waagarukaho, waagaruka ahari type ki y'omuziki, waagaruka ahari ryeshongoro ki mbwenu? Hati ey'okubanza ekaba erimu Yesu naija omu maisho gaawe, nindira Taata onsaasire, ebibi byangye byona ebi nkozire, onshangure amarira. Hati ku naahika ahari ekyo, ekyo kikaba kirimu eby'orikuramamu harimu Mutatiina, harimu Ninkuramya Yesu kwonka ekyo tindakikoreire vidiyo, harimu oh my God, anyway egyo niyo yaabaire album egyo. Then naija naateekaho Omugisha gwa Ruhanga. Omugisha gwa Ruhanga gwaba gwakuhairwe, tihaine akugutanga na baakora ki noogutunga. Kyakwatayo maama nyabo. Ekyo kikaba kiri eky'omwaka gwa kangahe? Ekyo ekyo mbwenu otambuuza emyaka Ahabw'okuba egyo ekaba eri gold, kiri nk'oku omwaka 2010. 2010. Nibwo naashohoza omugisha. Omugisha n'egyo eshaaha noomanya ngu niguhiitinga oshusha ngu n'ekyanyuma haza. Ruhanga wangye, mbwenu Ruhanga niimusiima ntaine bugarukiro. Gumizemu noomusiimira Ahabw'okuba omugisha gwa Ruhanga gukagumaho. Obwire obwo, obwire obwo it is very rare kushanga ngu omuntu yaashohoza ekyeshongoro kyamaraho obwire buraingwa. But I thank God ahabw'okuba ekyeshongoro ekyo kigumireho, kyahiitinga. Kyagumaho up to now. Ninza aha mukoro omuntu ampangisa specifically kumweshongorera omugisha gwa Ruhanga. So nsiima embabazi za Ruhanga. Webare munonga mazima ekyeshongoro ekyo nikirungi kitakakuriza ahabw'okuba egyo ekaba eri gold kandi tiwatandikiire kuteera music seriously hoona aho? Yes hati aho. Okamanya oti hati niijura omu business ya music. Hati omugisha gwa Ruhanga gwayakampaningwa tibyaza kunyibamu. Tibyakinkanga t'ekyawe? Kwonka tibyakinkanga ekaija bwanyima kwonka hati ku harugireho omugisha gwa Ruhanga naateekaho akatabo naija kukakinga Ruhanga waawe naakurataho aho hakaba hariho niinye oha then naakurasaho tibyakinkanga no. Naakurasaho naayenda abashwazi. Naayenda abashwazi. Nayo yaaba omuriro. Maama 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 mbwenu okaba otariho. Naayenda abashwazi eka yankoreire embaga. Kikakorwa producer ki? Baramu. Nabwo akaba ari Baramu? Baramu akaba aine omugisha gwawe. Ruhanga wangye naayenda abashwaze obwire bwayo obwire bwa naayenda abashwaze mbwenu Ruhanga webare. Eshi naayenda abashwaze ekankorera embaga. Buzima. Eshi abantu bakanyeta mbwenu anyway nyowe ningira ninkira kugira ngu ngu Ruhanga nandetera message omu bwire bwayo. Ahabw'okuba nanyowe nkaba ntindire kugishohoza for your information ku natungire message egyo. Wagira oti hoona shi eki ka kyaza Hoona shi eki kunteerana n'abantu. naakishohoza nta Ruhanga wangye? Nti eki ka nikinteerana n'omuntu, nti ka kyakunyiha omu music industry. Yes, nitugumizamu na puroguraamu kandi twine omukyara w'amaani munonga munonga emanzi kandi eshaaha egi yaakubaire ari MP waitu kwonka abashuma. Abaana bakanyegyesa etawuni. Okabareeba bari abantu bo nibeetwara ngu mbwenu ngu Uganda n'eyaabo bari abu waabaire orimu. But then nyowe ku nkuza omu sayidi y'ebya Ruhanga, ninkira kugira ngu Ruhanga takukora nshobi, no. Hariho enshonga ahabwaki maybe ntararabiremu so Kandi nabwo akaire omu politics, omu politics akaire nikahika. Akaire nikahika Ruhanga akuyamba kandi oshanga obumwe waakora ki, Waahika ahu ogyendereire kuhika. Buri kimwe kiine obunaku Naayenda abashwazi okakishohoza reero abantu omu kyaro baakyejunisa. Kwonka bakakikwata kubi. Baagambira abandi. N'eshaaha egyo omuntu nooraayo akateera. Kwonka nakyo kikaha abamwe level mwana obu oshanga omuntu nawe mbwenu abamwe bakakyejunisa gye abandi baakyejunisa kubi. Abamwe bakakyejunisa. Hati ni nk'oku orikureeba mbwenu nk'oku orikureeba eza WhatsApp. Abamwe niba social media. Abamwe nibabikozesa omu muringo oguri gwe abandi babikiikamya babikoresa omu muringo ogundi. So nikirugiirira buri omwe oku yaayakiire ekintu. Perception yaakyo. Ku waaruga omu Nanda Abashwazi waija waaza omuri kiiha? Ku naarugira aha Nanda Abashwazi, naija naataho Tibyakinkanga. Naateekaho mesegi zangye ziine nk'oku zigumiremu kwonka nyowe tinkwefosinga. Nooyehandiikira? Nyowe ninyehandiikira nimba ndi aho mbyami. Nohurira Ruhanga Mpurira namwe nka hati ncura nyine ekyizere kwonka tindabakopere. Otabakopera bakakiiba. Tindabakopere mukakiiba. Kwonka nimba ndiyo mpurira message yaija kandi ngishohoza nk'oku yaija. Actually Kandi nimbanza abantu nagishabira kandi bagikunda. Ebi noogira ngu nimba ngyepangiire So maybe. niiwe nooba otaine nshonga nakyo. Nyowe nintiine nshonga weeza omu mbuga. Hati ku waarugire aha by'ebyo obwe waarugira aha ishomero waija waafuna amaka nainga tiwaarahuka kubizamu munonga? Just nooza kugambaho kakye tikihango. Nkabanza tinaabirahukira ahabw'okuba ekintu eki naabaire ntiinire omu magara gangye, nkaba ntiinire ekintu eki barikweta amaka. Amaka gagumire. Kwonka Ruhanga yaija yaabiteeza, yaabitaho sitampu. Apart from music, hariho bizinesi ezindi ezi waafiireyo kutandika nainga ku waarugire omu bushomesa waagira oti nyowe ebi ebindi eby'aha rubaju naabirugaho? Mbwenu kangambire music enuzire. Hati nibwo ndiyo ninteekateeka kugira eki naakora kwonka Ahabwa COVID? Akasente ka music mwana we kanuzire. Nooba ori aho omuntu akweta oku, akweta oku, akweta oku, akuha miriyoni akuheereza 800,000, akuha 3 million. Okiza wazigaita at the end of the month Oshanga ori omu miriyoni nka abiri. Oshanga okozire. Kwonka music egyo nayo egumire. Akasente kukakanyiremu nabanza nagira nti kambanze nconcentratinge music then n'ebindi. Na music egyo kuza kuhandiika music, kuproducinga nayo nooba otairemu kihango. In fact nooreeba noora nk'omu bajungu music yaawe egi nooshanga oriya n'omwana weeye atarikora. Ahabw'okuba bo nibakora music oshanga nibagoberamu omu birango, nibagoberamu omu TV, orikubiteera naabashashura, owaakihurira abashashura. Manya let's say music yaawe noogira ngu waakubaire nookoramu nka 200, ogiine omu simu ye buri omwe arikukuha ekya 200, okaabaire oine nka sente zingahi? Nkaabaire nyine esente nyingi. Kwonka hati nooreeba omu bajungu bo nibo baine system y'okumanya ekyo. Kwonka itwe kunuya tekagiiremu. Kwonka bambe n'obu etakagiiremu, nimbasiima, ninsiima abahagizi bangye mwebare, mwebare eshi munkunzire, mbwenu mwebare. Ekyo kankigambe nimba ngu naninza kukihikibwaho kumbuuza ekinkubaasa kubagambira kwonka reka ngaruke nkigambe na hati kitakanyebwa obundi kikamwebwa. Mwebare! Beebare kukuhagira. Mbwenu shana nyowe nsimba amaja garanga kwonka nagasiima mwebare kumpagira, mwebare kunkunda, mwebare kunyeta Bagambire aha mikoro, abahagizi abo baze mwebare abahagizi bangye, namwe na hati ekiriho hati. Ekiriho hati ekizire hati mbwenu ekinkureeba ngu buzimazima tuza kuguma tubugane ahabw'okuba hati emikoro ebaire mikye, that is the truth. Emikoro hati orikukweta nabugabwa akukunzire kwonka hati emikoro eizire neekwatwamu ahabwa COVID. Kwonka hati hariho channels zaitu, hariho nyineho Nankunda Norah official channel eriho aho, music yangye yoona eriho n'ebi byona ebi turikuza kuba nitukora nabyo nituza nitubiteekaho, buri kintu kyona eky'okwenda kumanyaho Nankunda Norah noija Abamu kukishangaho. Wakorire gye omu mabaga bongyere bakusiime, noshanga nka hati naagira ati kwonka Norah eki yankoreire aha mbaga ku naakubona oku naamubona nkaamutipingayo Webare nk'ekyataano. nnyo. Nakyo nookitaho ninkirya. So, Nakyo nookitaho ninkyeriira mara. So music nooyenda kutongyerayo munonga munonga, music yo tokabaire kuritayaringa? No. No retreat, no surrender. Okakitaahamu okikunzire? Nkakitaahamu nkikunzire, na hati ninkikunda kandi ningumizamu nkikunzire ai bambe. Aba Bibuli nibo bakugira ngu omurimo murungi ogu watandikire omuri nye noija kuguhendera hari? Yes, Tinkumanya gye gyahandiikirwe. Naija kugugumizamu mpaka aguhendere. Ogwo Ruhanga niwe nkumanyisa biitu. Webare kutweshongorera. Oineyo abaana ninga? Nyineyo empangare zangye ezi. Ishatu. Ezi. Mbwenu wayenda kuruga omu kamera otabahwire ku barije kuba nibaraha interview yawe. Nyineyo empangare zangye ishatu. Mukuru waabo narishi first born bamweta Atuhaire Praise, wakurataho bamweta Kantora na Purity, wakurataho bamweta Ayebare Precious Miracle. Yes. Eky'okutangaaza. Eky'okutangaaza. Niwe wamuhera. Obwo niwe n'eky'okutangaaza ku ndiba nagarukire ndabatebeza ahabwaki namwesire Precious Miracle. Yes. Nakunda Norah. Okakura noohinga nainga iwe torahingireho? Ahabw'okuba abantu abaingi kashaari nooshusha muri abariisa. Not so? Okahingaho nk'emisiri? Mbwenu mbatebeze nkahinga. Nyineho maawe oriya atakuzaana, naabagira ngu n'omushabi kwonka Aha kintu ky'efuka. Aha kintu ekikwataine n'ekidima, eki Abaganda beeta ekidima, takuzaana. Akaba atwimutsya shaaha mwenda gw'ekiro tuza kuhinga kugira ngu by shaaha emwe abaana bakukunakuna nibaza kuhinga itwe tube twahikire omuka tukuteeka breakfast. So nyowe ekintu ekikwataine n'okuhinga oba n'oburo, oba n'ebihimba, oba n'ebitakuri, oba n'okutabura amahambira, oba naakweta okutabura ningamba okutabira, okutabira amahambira byona ebyo tihariho eki ntakakoraho. Nikimanyisa ngu eki ekintu nikyo kyareetsire waaba omukazi orikukora munonga. Mazima nyowe hariho obu nkuheeza naanye tinkwekyenga by the way omu bintu eby'okukora ebi. So na Mbarara noija kugikorera. Warafiireyo kuza nk'omu kampani ez'amaani nk'ezi eziri omu Western ahabw'okuba nooshanga nka kampani erikwenda nk'omuntu kugibeera nka brand ambassador let's say nka NGOs oshanga ziri omu byaro niziyamba nka ki nizikora ki nizenda nk'omuntu w'okugira ngu at least azihikaanise n'abantu. Oragyerizeho kuzamu kutamu nka proposal yaawe? Nyowe nangwa hariho eyangye ei tinkagitungahoga baranshabire. Kugira ngu oyendosinge nka kampani zo marketing. But nyowe mbe niinyenda nkaba niinyenda kutandika eyangye ei naayetsire Total Orphan Support Organization naagiregisitaringire ey'okuyamba vulnerable people abaakateeyamba ab'okushanga bari omu mbeera mbi obundi abafeereirwe nk'abazaire baabo bari nk'abafuuzi, amafuuzi gariyo total orphans ab'okushanga ataine ishe ataine nyina kwonka of course aha myaka ey'ahansi tinkugamba nkaiwe Uncle Speed hariho abandi abafeereirwe kandi iwe nangwa oine abazaire baawe tingamba ebishaija bikuru nari abakazi bakuru ningamba abato. Abato abo. So nkaba naakitebeekaniiseho, naakiregisitaringa, naakozire buri kimwe ekirikubaasika kureeba ngu naayamba abantu kwonka tikyakapushingire through. Nabwe noija kubayamba ahabw'okuba idea tekufa, ekiteekateeko tikikufa. Niinyenda kukubuuzaho obubuuzo bukye munonga ahakuba eshaaha yoona nimba nintuza kuba nitukubona. N'abareebi baawe aba channel yaawe nabo nooza kuba noobahayo content mpora mpora. Kandi webare kugira ngu oriyo noogyezaho kutandika ekintu ky'okuyamba abantu nk'abo n'abandi n'abatakweyamba nk'ebimuga ningira nabyo noobitamu. Mbwenu vulnerable harimu abakateyamba boona of course Batari nk'abo abategyerize za gavumenti nkaitwe shi. Oine amaguru abiri iwe nookora abategyerize eza Nabbanja so imwe timurimu. Kwonka ningamba bariya abari kubi hariho obu nyowe obu nindonda akaruuru. Nkaba mpika aha ka y'omuntu, noomara kutaaha kuhika aha ka y'omuntu okagira oh my God I wish I could help. Nkahurira nyine ekintu eki ekikungira omu mutima ngu kuri naaba nimbaasa naaniinyamba eka egi, naaniinyamba omwana ogu, naaniinyamba omwishiki ogu. Kwonka okugira ngu nooba otaine bushoboorozi bambi naitwe tukiri omu by'okweyiiya. Obushoboorozi nibaza kubukuha ahakuba toine myaka mingi. Abantu nibasinga obururu aha myaka ataano. Kwonka naaba ntasingire karuuru munywani wangye, naaba ntasingire karuuru ninshaba ngu ekirooto kyangye kirabemu eky'okuyamba abantu nkaabo. Kasha hati Ruhanga we owaakutaire omuri eki ekya politics ahakuba ekinkuhagira munonga omu politics naanye nkeesimbaho mwabansinga, nkeesimba aha bwa kansara akaruuru baakaiba nangwa bakankiza emotoka nyowe, so ku naabaire ntambura na piki. Ku naabaire ntambura na piki oriya yandeeba agira ati hati ogu owa piki naaza kutukorera ki? Ati reka tukahe oriya ow'emotoka. I know naanye nkakarondera aha bigyere ningira n'omwe akeeshongora ngu abooro batusosora. Nooreeba eshaaha ku erikuhika ey'akasente eriya abantu baruga aha muramwa akasente kabatwara kwonka. Kwonka with time iwe guma idea egyo otakaaginaga. Life yaawe waabaire celeb, obwire bwawe obwire obwingi noobumara nkahi? Free time yaawe, omu church, nootambura okakye oze omu jiimu, kare life style noomanya abaingi naagira ati nk'abazaani ba firimu, naagira ati nyowe naakitaire, noomushanga nk'aha maizi ari omu bwato naayetooroora. Sente niziza aha akawunti. Iwe obwire noobumara nkahi? Obwire obwangye kare nimba ndi omu baana bangye, nimba nyine famire yangye, nimba nintayayiraho families nk'ezo ezi naabagambira obumwe Orikuzongyera kuzihabura. Ndikubahamya, nkiba nyine akashukaari nkabaha, then obumwe nzaho nk'omu sauna ntaamuurira. Life etambura omu maisho. Life etambura omu maisho. Nari oshanga ndi omu kushaba, ndi omu kwehereera nk'aha nshozi ngiire kushaba, nari mba ndi omu church. Kandi obumwe oshanga ndi omu kukompozinga ebyeshongoro, nyine ebyeshongoro bingi munonga ebi ntakashohoize. Ebi otakashohoize. Yes. Biriyo mbwenu n'ahabw'akasente. Kwonka nkabe nimba naashohoize ebyeshongoro ebyo mbihurira kwonka. Aha noija kubishohoza kandi Ruhanga takaabura kukukwatiraho ogwo owaakuhaire talent, takaabura kurugiirira oku yaakuyamba kugira ngu obikore. So nooyereeba nkaha omu myaka nk'ebiri omu maisho tukuhendera? Omu myaka ebiri omu maisho. Musically n'ebindi. Musically nindeeba ngu ninza kuba ndi aha rurengo rw'amaani munonga, Ruhanga yaaba akikunzire, twaba tugumire n'amagara, yaaba aturekireho, nindeeba ngu niinyija kuba ndi aha idaara erihango erindi ahabw'okuba ninshutama, nooreeba noohwa amatsiko waaba nooreeba otakibaasa kukompozinga kwonka nyowe nimpurira music neija everyday, mpurira ebyeshongoro nibiija, nimpurira messages ensya niziija, nka hati mbaire mbateeriireyo naaba nyine Yesu, nimba nimpurira ndi gye, nimba nimpurira nshemereirwe. Ekyeshongoro ekyo ahabw'okuba ekyeshongoro ekyo kiriyo nikireeta amaani munonga munonga. Ekyeshongoro ekyo nakyo nkakitunga ekiro mbyami, ku naaherize Okakiroota ninga just? No, obwire obwingi ninyimuka nkarikuza of course for a short call at night, nkiza nk'aha kitanda obumwe oturo tubura tubura tubura, nkiba ndi aho mpurira message yaija ti, nyimuka nshutama kandi nkagarukayo, nimba ntakigarukayo kubyama ohurira message yaija, so nshutama mpandiika, ndikodinga kandi ngaruka nkihandiika, next naafuna esente ngyenda nkirikodingisa. Balaam ogwo oheeruka ryari kukora nawe ekyeshongoro? Balaam hati akaija ahu yaarugiremu bambe twamiisinga kwonka Ruhanga nooreeba akukinga orwigi oru ayigura orundi. Eki kikozirwe oha eki Hati ekisa eki? twine Deus. Producer Deus. Engoma naagiteera gye. Sure tunes. Noreeba yagiramu ati, nooreeba yagiramu ati kakye ati. Ati reka tureebe. Deus ni producer murungi by the way. So Deus ariyo naatukorera gye, atukoreire gye ahabw'okuba tikyo kyabanza ekyo mbaire naakozireyo n'ebindi, kwonka ariyo naakora gye Tuhe akapeera munonga ka naaba nyine munonga Yesu munonga. Nora. Kumba nyine Yesu, nyowe naaba nyine Yesu, mazima kumba nyine Yesu, omutima gwangye gushemererwa. Manya waaba oine Yesu, noohurira weena ori gye, ohurira weena oshemereirwe, esi Yesu ni murungi. Yeah. Webare munonga kutuha akeshongoro karungi ako. Kumba nyine Yesu, nyowe naaba nyine Yesu, mazima kumba nyine Yesu, omutima gwangye gushemererwa. Manya waaba oine Yesu, noohurira weena ori gye, ohurira weena oshemereirwe, esi Yesu ni murungi. Ninteekateeka ngu nako nikaza kututambuzaho obwire bukye. Orikushohoza ekindi ninga nooza kukihamu time? Shi burekire burekire. Hati kuri omu maisho haine ahi kakwija kakatabura, okahurira omuziki gwakushenshera nk'oku omu munda. Kabaheereze waaba okiine haihi. Nkabona Yesu nyowe naamara, nyowe naaheza ahakuba aine rukundo etaine buryarya. Abantu kabaturyazire, kabatubeereire abaryarya kwonka waaba oine Yesu, aine rukundo etarikuryarya, aine rukundo eine amazima, aine rukundo erikukushenshera omu magara ahabw'okuba niimanya ngu waamutebeza ekihama kyawe, Yesu tarikubaasa kukibagana. Kwonka nookitebeza munywani waawe otakihikire omuka oshanga kyakushangireyo. So with Jesus you cannot go wrong nk'oku mbakumanya ekikumanyisa mwana. So Ruhanga Yesu aine rukundo etaine buryarya, aine rukundo eri real, you know real love erikuhuumuriza, okiba ori aho weena oshobirwe ohurira yaakuhwihwisa nk'omu matu ati huumura ninza kukurabyaho, okiba oine nka stress ohurira you know. Ohurira waagaruka omu mbeera Mbwenu mbwenu. his love is unconditional. Kwonka hati rukundo ez'abantu ziizire zaafunguka, omuntu yaataine yaata, okyenda nkukunde oyenda you know? Oyenda sente. That one. Nk'egyo nk'egyo. Nk'egyo mbwenu. Siima abahagizi baawe kandi osiime n'abantu boona abakubeereireho ahakuba niimanya ngu tokaaburayo ba siponsa omu music. Obasiime kandi oyongyere kubashaba okukuhagira n'okugira ngu bakutungire bakusiponsaringe osigare nooteerera omuziki gw'akabi ahakuba nooshanga nk'akeeshongoro kaawe kayambire nk'omuntu kwegyera ahu yaayeyiha nawe akeeta ahandi. So obundi omuntu yaayamba iwe, naaba yaayamba abantu baingi. Eki naayebwa kubagambiraho ntakabasiimire, music yangye enyingi, ebyeshongoro byangye ebingi biine obujurizi. Eizooba rimwe nkaba ndi aho, omuntu yanteerera akaba ari omushaija, yaagira ati Norah, arikurira, you can imagine for a man to cry. Omushaija kurira naaba asaasire, naaba aine obusaasi bwingi. So yanteerera arikurira yaagira ati naahurira ekyeshongoro kyawe, ekyeshongoro ekyo nikigira ngu Ruhanga wenka ati niwe akumanya nyentsya yaawe nk'oku eraabe. Hati yangira ati noomanya ngu naaba ndiyo ninza kwehanika omu muguha. Hati kwonka ku naaba ninza kwehanika, naahurira ekyeshongoro nk'obuseeri hariho omushaija ariyo naashoroma omwani. Ati naahurira ekyeshongoro kya Ruhanga wenka niwe akumanya nyentsya yaawe. Ati I swear omuguha naagunaga ati kandi nindaganisa Ruhanga obutarigaruka kuteekateeka aha kintu ky'okweyita. Ati ahabw'okuba naakimanya ngu Ruhanga niwe arikumanya nyentsya yangye tihariho ondiijo weena. Ogwo yaaza aho. Ondiijo akakira goita ahabw'oterarikirira. Oteerarikirira nooza kurabaho nkugambire ahari egi enyanja eri nk'ekwetoreire. So hati ku yaahuriire ekyeshongoro ekyo akaba atuura arwaire goita yaakira. Ahabw'okuba akangira ati n'omukazi ari aha omu tawuni yaitu ya Mbarara akagira ati nkaguma ninkipureyinga ninkigarizamu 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 finally omu kushaba okwe akatana hati harugayo ekintu kikwataine hati kuruga obwe goita yakira. Ondiijo nawe akaba ari omukazi akaba yabikomire ariyo nagyenda ku yahuriire ekyeshongoro kirikugira ngu tibyakinkanka yaijuka eki yaabaire yarabiremu ky'amaani kirikumuteganisa yaagira ati kwonka reero akahweza niko karankange. You know yagaruka yapakinga yagaruka omuka. So ebyeshongoro byangye. Wagamba ebyeshongoro ebyo byona nk'oku biizire nibikora naijuka ekibuuzo kikye. Oine ebyeshongoro bingahi? Ka ni bingi. Ningira nibihika nk'ebyo mbwenu. Nka makumi angahi? Nka 41 omwe. 40. However ebiine vidiyo nibikye ahabw'akasente kakye. Manya itwe titukubara vidiyo nitubara composition eyaawe. Exactly hati mbwenu compositions ebyashohwire. Nibihika nk'omuri 40 kandi waakugaitaho ebitakashohwire nka hati ebi mwaza kuntamu esente ba sponsors nkashohoza nibihika nka 100 na so. Siima ba sponsor baawe banywani baawe kampani eziri omu nana. Nintwara omugisha ogw'okusiima abahagizi bangye mwena. Mwebare by the way nkabateerera ekyeshongoro nikigira ngu abahagizi bangye mwena n'abakunkunda Ruhanga abahe omugisha ataribeebwa enshaho zaanyu zitariburwa esente buri kaire koona Ruhanga ogwo ou ndikugambaho agume naimwe. So ekyeshongoro ekyo n'eky'okubasiima. Kwonka hati nyowe nkaanye, egi eshaaha ei murikundeeberaho, nintwara omugisha gw'okubasiima ahabw'okumpagira, ahabw'okunkunda, mukankunda ntaine karungi. Mbwenu shi nyowe hati weeza nk'ow'obugufu bwangye n'egi nyindo y'abairu, weeza nk'oku orikundeeba hati nkaanye okankunzireho ki? Kwonka nimbasiima, ninsiima Ruhanga wangye ogwo owaabankundiise, naayebare kubankundisa. Mwebare kuguma nimunyeta aha mikoro yaanyu, nkabashemeza, nkabakorera embaga zaanyu mukashemererwa. Tihariho mbwenu tihariho embaga ei naararugiremu okahurira omuntu naateera entomi ahansi. Nibateera barikunsiima ngu webare eki waakora. Hariho omushaija akahingira abaana bana kwonka tihariho embaga ei yaahaire ondiijo. Boona akaguma naagira nyowe niiwe nkwenda ija onyeshongore. Ndiyo nimpingira owaakabiri haza naakuhingira owaakashatu oyeteekateeke. Aguma nampa esente mbwenu rukundo nk'egyo okaagishashura ki? Ruhanga ku abanshashurire, abampeere emigisha, abampeere esente, abansiponsaringire, abampeere esente, ebitongore ebya. Abatairemu akasente naimwe mwena nimbasiimira kimwe ntaine bugarukiro mwebare. Tindikwenda kuba specific ahabw'okuba n'omuntu wa buriijo orikukuhagira nawe naaba akutairemu sente. So. Ahabw'okuba nawe naaba yaakwombeka. Nawe naaba yaakwombeka. N'obu yaakugira ngu yaashaba kora tune ekyeshongoro kize aha nanka nabwe naaba yaakwombeka. So I will not be specific. Ninza kubasiima mwena okuruga aha muntu wa buriijo okuhika aha kitongore. Mwena munkwatiireho, mwena mumpagiire, mwena munkunzire, mwena mummatiire abaana ei barikweta okumatira, mbwenu nyowe nkabashashura ki? Ruhanga ow'ahaiguru abampeere omugisha, abombekye, n'abarikwenda kunsiponsaringa ebyeshongoro mbiine, yes, ebyeshongoro mbiine ebikihandiikire. Iwe ku oraashutame waahugira oti kwonka ogu omukazi reka mwongyeremu amaani, nyowe ninkwakiira. Baheereze contacts waaba otarikufayo eza WhatsApp nizo turikukira Esimu eya WhatsApp ku waakunyenda omuri ebyo ebi naagambaho, ku nyenda aha mukoro gwawe ngu nyije nkwentateyiningire, ku nyenda aha omu conference kunyeta kubuurira engiri, kunyeta kukora kare anything to do with music, noobaasa kunteerera aha simu 0776 9 4 nari shi ei barikugira ngu 9 9 9 9 71. 0776 9 4 71. Then eya Airtel ni 0701 75 89 89. Kandi abatakuhurira Runyankore it's 0776 49 71 and for Airtel it's 0701 75 89 89. Yeah, aho niho orikubaasa kunteerera. Mutakaabura kuza aha official channel yangye aha YouTube. Eri omu maziina ga Nankunda Norah, waagateekamu channel yangye neeba neija kandi ogikunde, ogirayikinge, ogisubscribinge, osheyaringe na munywani waawe, ogake omushaho otusheyaringe omwishiki ogwo. So ninza kuba blessed mwaba nimunkorera ekyo. Eki abarikwenda kunsiponsaringa naakigambaho, enamba mwazitunga nimuza kunteerera mugire ngu nyowe naakuha miriyoni, nyowe naakuha ataano, nyowe naakuha zingahi, gyenda okore Baheereze ebyeshongoro. akapeera ka omugisha gwa Ruhanga tubasiibure for now. Omugisha gwa Ruhanga gwaba gwakwirwe, tihaine arikugutanga na baakora ki n'ogutunga. N'obu baakugira bata ngu baakuremese nibeebeiha, omuntu atarikutiinisa ngu naakuremesa okaikiriza. Yeah. In fact nyowe nkaba nimpurira ngu omuntu atarikutiinisa ngu naakuremesa okuguhikiiriza. So n'okuhikiirira. Omuntu atarikutiinisa ngu naakuremesa haza naiwe okaikiriza. Yeah. You understand? Well. Mwebare munonga kukunda Nankunda Norah kandi twamubareetera mwamureeba. N'ebibuuzo ebindi ebi murikwenda kumubuuza mumuforowinge aha channel ye. Buri kimwe kyona nikiza kuba kiriho. N'egi interview neeza kuzayo. Kandi ninteekateeka ngu twatandika kwitwe tikuza kukurekura unless waaza aha top international level. N'obu naakuza aha international nibagira ngu otaritsindika amadaara. Waaba waryambukire titurikwenda kutsindika amadaara. So n'obu waakuza aha international hariho abarikuba baakutaire aha international ninkira kureeba akantu karikugira ngu especially nkaba nkagamba aha politicians ngu ku barikuza ahaiguru beebwa abaabataireyo. Kandi hariho ahi bari, bariya abaabataireyo nikyo kikuru. So n'obu naakuza aha international level still ninsigara ndi omu bantu bangye imwe abankunzire, abanyihire aha ziro ahansi ntakumanywa mukampitsya aha ahi ndikumanywa. Mwebare munonga kutuwakinga abakundwa ba Nkore Media TV kandi twaba twine Off Savage aha camera, Beazin ZJ na Sky Nana nibo abariyo kukureetera ebintu by'amaani, Dokita Justology nawe ariyo kuteekamu sente n'abandi baingi munonga munonga. Mwebare munonga kutuwakinga. Jah bless for now, otebwa kuza aha channel ya Nankunda Norah okasubscribinga. Salute. Nahika mpurira.